Мінекі Карван Сарай тойханасы 21 Светлана Гербиштонда жақсы квартира сатылады. Бірінші этаж. Онайтуғын квартиралардың бірі, ремонтта тұрған квартиралар болады. Бақшасы бар мінекі. Үйдің алдына кірес шығар жібересіз, өздеріңіз бара беріңдер, балаларыңыз бара береді. Оның ар жағында мектеп. Маршруткалар ансамбілі өтіп тұрыпты, былай, былай, былай. Ешқандайына машқала болмайды. Боковой емес, шеп қол болады. Үй мінекі ұшылай басанады, полланған, ремонты таптаза, ұста шақыратығын, басқазат қылатығын, жерлері жоқ, мархамат мінекі. Кепкен болады, кіреберісі, мінекі, сұндай болады, мінекі, кен. Үй төрінде, мейманханасы мархамат. Әжәйіп, гәп сөз, болуы мүмкін емес, оппа. Төбелері де жақсы қылып істенген екен. Әжәйіп, бірінші жатақхана, ата-аналар жатақханасы, люстралар, кілемдер, паласлар, перделер қалады. Тазалық болуына бір лайк болсын. Не? 377 миллион. Пайғазымыз бар дейді. Мінекі балалар жатақханасы. Осындай болып тұрған екен. Айнаны ашасызлар. Бизнес қылу мүмкіндіктері де бар. Яғни бұл жерді бұзып, қапаш берсеңіз, бұл жерден недір қылсаңыз, бұл жерден недір қылсаңызлар жарасып кете береді. Бұл тарапы бір ханалы үй есабы қалады. Газ плита, асхана мебелі қалады. Подвал бар екен, өріп, чөтке қылып, банкі, аноу-мноу-мноу затларды қойсаңыз болады. Жалюзилар тасланған. Екі бұл тарапы де осындай. 377 миллион пайғаз бар. Ізінде кредиті жоқ деген Гербиштондағы квартирамыз осы болады. Бұл жерді сатып алу үшін сіз 91 кодымен 305 қайсы номер? 90 кодымен 577-23-32 номеріне байланысу керек болады. Балалар ойнап жүрді. Келін, сіздің балаларыңызда осы балалармен дос болсын, жора болсын. Сондай бізден ұзақласпаң, сізге қар түрлі вариантлар ұсыныс етуде давам етеміз. Кейінгі видео постларда көріскенше. Сау, саламат болыңыздар.